Biaulin en lenga nòstra, aquò es una idèia de Jòrgi Rey. Gramercí a Jòrgi Gròs que nos a ben adejat. Papè, mon mèstre ditz que la Camarga, aquò es artificiau. Ton mèstre i compren pas ren. La Camarga, aquò existava davant la creacion dau monde. Un bèu jorn d'ivèrn, en Camarga, naisseguèt un buòu qu'apelèron Biule. Lo mistral s'arrestèt de bufar, li moissaus revenguèron. Tot aqueli que passavan per aquí s'arrestavan. Ne'n veniá de Somèire, de Lunèu, de Fontvièlha e tanben de l'Orient. Papè, lo mèstre a l'escòla vòu pas que parle coma tu. Ton mèstre, pecaire, ven de pus aut que Valença. Es una autra civilizacion, ilai. D'aquel temps, lo GPS èran lis estèlas. La familha de Biulet èra ben coneguda dins lo país. Èran aquí dempuèi fòrça temps, èran pas d'estrangièrs. Lo paire de Biulet èra buòu d'ancian, l'apelavan lo Calut. Fau dire que capitava pas a l'escòla. Signèt un CDE, contracte de disponibilitat per l'ancian. Dins sa joinessa, la maire de Biulet èra vaca cocardièira. Mamè disiá qu'aviá vergonha de veire li vacas cocardièras bacelar coma fan li biulas. Ta paura mamè, se vesiá çò que fan li vaquetas d'ara, se parfuman li banas, se fardan de negre, bartassejan dins li tamarins. Lo grand de Biulet èra buòu d'abrivada. Aviá michant caractèr, pasmens èra una pastassa. Papè, se ditz que mamè rondinava qu'aviás fach un pichòt fretador en d'una cavala. Aquò se pòu? Eh, dins los vira-vira, tot aquò s'esquicha. Dau temps dau rèire-grand de Biulet, anavan pas gaire is escòlas. Un jorn, signèt un contracte sens lo poder legir. Se faguèt colhonar, èra per èstre buòu a la còrda. Papè, mamà ditz que un buòu d'ancièra es pas un bon tracanèr. Lo dise a ton paire, me vòu pas ren saupre. Dejà Pequelet èra una brava clascassa. La Camarga cambia, se i vei tanben de manadas de buòus espanhòus. Aquò fai fòrça maissar. Se venon coflar amb d'èrba di francés. Savo pas de qué i tròbon en d'aqueli manja-cagaraula. Papè, as vist si banas? Son quasi orizontalas. Pardiu, on diria que van tombar. Es pas coma li nòstras que monton jusqu'au cièl. Biulet grandís. Vai faire quauqui corsas de vilatge. Se continuas a borrar coma aquò, te vas ensucar e acabaràs en gardiana. Papè, vas dire que serai coma la femna dau gardian? Òi, es aquò. Coma ela, passaràs a la caisseròla. Lo Pelòt e li gardians s'avison de Biulet. Pòs creire qu'a bon biais aquel buòu. Levat lo rebossier, tot lo monde lo vei faire una polida carrièra, coma la di grands fotbaleurs. Biulet a pas encara 3 ans. Es causit per una corsa a la cocarda, lo trofèu de l'avenir, aquò badina pas. N'i a un qu'arrèsta pas de bolegar darrièr la barricada, si me l'aganta, me l'embana. Mesfisa-te puslèu d'aqueles que corrisson vertós. Biulet se tròba lèu a enfrontar lis as. Es per una granda corsa is arenas d'Arle. Si manteneires trastejan pas per venir de benlèu. Papè, li grands cocardiers dison que me vau far estriar e qu'acabarai simbèu. Lis escotes pas, son totes de jalosàs. Entre li rasetaires, i a de bravi rastelaires, coma lo Caraco o Marcamau, te li fan pacar de flors au buolet. Bolegues pas, laissa ton quiu a la plancha. Mai papè, sabi pas pus ont es la plancha. Buolet es lèu espossat en 5 minutas. Lo pichòt buòu vai quèrre un pauc de calor pròche de sa maire. Papè, mamà ditz que dins lo temps èra mai aisit de mestrejar. Dins lo temps, li buòus, èra coma un sorelh qu'escaleuda, embé la tèrra des òmes que vira a l'entorn. Dins lo temps, li rasetaires lo prenián d'aise per un grand buòu, èra aisit de mestrejar. D'ara endavant, li rasetaires s'escaufan coma de campions di Jòcs Olimpics. L'ivèrn, per faire li quecòs, corrisson tot nus dins la nèu. Se li buòus vòlon demorar li mèstres, devon faire parier. Tornamai d'idèias de ta maire, s'escaufar a l'ora dau penequet. Mamà ditz que se fasèm pas ren, anem toti ne'n petar. Ta maire es una ideiosa, voliá petar pus naut que sa coeta. Lo temps di corsas arriba, Buolet es anonciat sus li cartèus a Nimes. Te fai una corsa espectaclosa. Ges de rasetaire li pòu pas tocar la tèsta. As vist lo molon de causas qu'an escampadas dins la pista? De pichetet disiáu que quand venián grand, voliáu èstre de buòu. Mai pròche Vauverd, la rota es copada per un passatge de nivèu. T'arriba un TGV. Buolet, m'entendes? Papè, i a agut coma un lion qu'escaluda. Buolet, diga-me quicòm! Un momenton, tornère veire mon país de Camarga. Buolet es crespinat, i laissa solament una bana e torna prene lo camin dis arenas. E de mai en mai se parla d'el, es vengut l'astre de Camarga. Dins li prats de Camarga, la vida passa plan planet. Lo sol eveniment fuguèt la reguinada di moissaus contra l'espandida dis insecticidas. Èra au mes de mai. Venguèt lo jorn que, a son torn, Buolet quitèt sa Camarga per montar au paradís di buòus. E aquí, tornèt trobar son papè e toti li glòrias de sa bovina. Ò mon papè, com siái content de te reveire! Verai que d'aquí se podèm veire li corsas que se fan ailaval de bas? E pardiu, d'aquí veses tot, es encara mielhs qu'a la tele. Lo pòble de Camarga de tot l'ivèrn gardèt lo dòu. Li buòus juran de pas pus quitar lo negre. Puèi torna la prima, mai bèla que jamai. De buòus naisson e grandisson amb lo regard fièr. Ò, qu'es segur, un fum de grands buòus van espelir sota lo cèu de Camarga. L'istòria es contada per Jòrgi Gròs, ende la votz de Matiu Arrasat per Buolet e la de Jòrgi Rei per lo papè. La Camarga, aquò existava davant la creacion dau monde.